Impleng kate Betawi. Angob artinya menguap. Contohnya nih. Sorry ass DJ. Ang, mulu tadi. Iya nih. Ah, ngantuk banget gua semalam begadang. Angob mulu ini makanya. Aduh. Emang siapa suruh begadang? Ya kagak ada yang nyuruh, emang gua ronda. Ah, lu lagi bocah. Ah, yalah. Nah, Abang None gampang kan bahasa Betawi, makanya naik sepeda. Salah. Makanya pantengin, tonton Locana Fams. Jangan lupa subscribe, komen, and share. Dan satu lagi, pencet loncengnya, ngoeng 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 ngoeng. Buruan, buruan ngeng. Sorry ass DJ. Bang, ngantuk amat. Itu sampai ngangob mulu. Lu yang main. Ya. Lu yang main. Lu yang main. Lu sini, Bang. Ngantuk amat itu ngangob mulu. Gak apa-apa. Buyang. Iya, Aska bisa kan. Nggak bisa. Bang, gitu. Angob mulu begitu aja angob ngantuk, Bang. Angob mulu sih, Bang. Gua udah belum nih. Nah, ngantuk banget gua. Wah. Sini sama sini. Oh, orang lagi anu. Main sama dia nih. Sini. Sini. Bang, ngantuk amat, angob mulu kata gitu ya.